Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба диит рашәара 25, 1937 шықәсазы Аҟәа араион Ешыра ақыҭан. Гәыла-ԥсыла иаԥсуаз, змилаҭ ахьаа зхьааз, аҭоурых иазҿлымҳаз, акырӡа ауаҩы изааигәаз, абас ргәалашәараҿы даанхоит уи дыздыруаз зегьы. Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба иԥсҭазаара далҵит. Уи гәыхь дуӡӡоуп аԥсуаа рыҩныҵҟа, аԥсуаа ҳажәлар рзы. Избан акәзар, ажәлараҿы иџьабаа рацәан. Анапхгаратә краамҭа ус иухьан. 15 шықәса инареиҳаны апартиа аус азиуан. Аус зциуаз иуаажәлар, агәылацәа, аҩызцәа рыҩныҵҟа бзиа идырбон, уи ҳамҭа ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагон. Аамҭақәак рзы Владимир Џьамал-иԥа апартиа Тҟәарчалтәи ақалақьтәи еилакы актәи маӡаныҟәгаҩс аус иуан, апартиа Аԥснытәи аобком аидеологиатә ҟәша амаӡаныҟәгаҩс, хынтә Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет депутатс далырххьан. 1994 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа Ҭырқәтәылатәи Ареспубликаҿы Аԥсны ахаҭарнакс дыҟан. 1994 шықәса рзы аибашьра ашьҭахь раԥхьаӡатәи ацҳаражәҳәаҩ ҳәа дыҟаӡамызт, аха Аԥсны ахаҭарнак Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿы Владислав Григори-иԥа иқәҵарала ддәықәлан, ддәықәҵан Ҭырқәтәыла аусура. Хымԥада иацшьҭуп раԥхьатәи хаҭарнак, раԥхьатәи, ишыжәдыруа еиԥш, нас Ҭырқәтәыла аганахьала зхаҵара ыҟаӡамызт, аха аусура еиҿкаатәын, аусура ҳџьынџьуаа, аибашьра ашьҭахь ҳџьынџьуаа аҳәаа аҭагылазаашьа анаԥҵаха, анеира-ааира аныманшәалаха, хымԥада ауаҩы даҭахын зџьабаа, зҟәыӷара, зуаҩра иаҵанакуаз уҩыза ауаҩы раԥхьаӡа Владимир, ишысҳәаз еиԥш, Владимир Џьамал-иԥа дышьҭын. Владимир Џьамал-иԥа иааԥсара рацәоуп аҳәаа нырцә инхо ҳџьынџьуааи ҳареи ҳаимадара аус аҿы, ҳдиаспора рҭоурыхтә ԥсадгьыл радԥхьалараҿы. Февраль азы, ииашаны, 18 шықәса ҵуеит сара Ҭырқәтәыла сыҟаижьҭеи. Раԥхьатәи ашықәс са сзышьҭыз Владислав Арӡынба рыцҳа иоуп. Шықәсык уаҳа сца ҳәа сиҳәеит усҟан. Сжьаны сишьҭит. Саргьы ус сгәы иуан, аха шықәсык сцаны санааи, даҽа шықәсык уаҳа сиҳәеит. Ҳдиаспора са саҿижьҭеи, аус адызулоижьҭеи, аимадара ҳамеижьҭеи иааркьаҿны иуҳәозар, 1960 шықәса раахыс ҳаимадоуп даргьы саргьы. Ажурналист Сырма Ашәԥҳаи Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакс иҟаз Владимир Аҩӡбеи аимадара рыбжьан. Сара раԥхьаӡа Ҭырқәтәыла санца, 2005 шықәса рзы, бзиала баабеит ҳәа исԥылаз, Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ахаҭарнакраҿы ҳхәышҭаара ду аҿы Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба иоуп. Уи нахыс акыр шықәса инеиԥынкыланы аԥсуа телехәаԥшреи арадио рҿы иҟасҵоз адырраҭарақәа, исҳәарц сылшоит, иара ихантәаҩрала Ҭырқәтәыла аганахьала имҩаԥысуан ҳәа. Владимир Аҩӡба Ҭырқәтәыла имҩаԥысуаз аиԥыларақәа рҿы есымша азҵаара хаданы иқәиргылоз, аҳәаа нырцә инхо ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәра акәын ҳәа азгәалҭеит Сырма Ашәԥҳа. Убас еиԥш иҟаз хҭыск сзеиҭеиҳәеит, ҽнак, иҳәеит, ахаҭарнакраҿы схы-сгәы маҷны, сгәалаҟазаара ҽеимкәа сыштәаз, Бедиз Кәарацхелиаԥҳа ашә днасын, дыҩналеит, иҳәеит. Сҿаԥшылара лгәамԥхазар акәхап, иухьзеи, иҟалеи ҳәа данҵаа, убас еиԥш сҳәеит, иҳәеит, сара сгәы иҭоу аҵыхәтәанӡа инагӡаны исзынамыгӡозшәа збоит, убри сгәы снархьуеит, иҟасҵаша рацәаӡоуп, сахьымӡар ҳәа сшәоит, иҳәеит. Нас ус еиԥш шԥауҳәо, лҳәеит, нас, Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакра аатуижьҭеи, лҳәеит, уара абраҟа еиҳабыс уҟоуижьҭеи, лҳәеит, нас ҳара ҳаидгылан ҳахьеицәажәо, ҳахьеибабо иазгәаҳҭоит, лҳәеит, аҿар рганахьалоума, аиҳабацәа рганахьалоума, Аԥсныҟа ирымоу азнеишьа, азхәыцшьа акырӡа дшаԥсахыз абзиара аганахьала ҳәа. Убри даараӡа сгәы шьҭнахит, иҳәеит, лажәақәа, еснагь сахьцалак абас гәаԥхарак сырҭо исыцуп ҳәа. Владимир Аҩӡба ианашьоуп иреиҳаӡоу адипломатиатә чын, ацҳаражәҳәаҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы, иара убас аҳәынҭқарратә ҳамҭа, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.